Wena ndonakele oza nento edibene nokugoduka. Uthi ubuya pha bekunethi buyile inqatha. Ungakwazi noyinyamezela. Ukwazi noyinyamezela insuku ude zibe mbi. Okay. You see that? Yeah. Same amount. How much was the amount? 80. Judy, when last was that? Yo, that's 2-3 years ago, man. How much is it now? 100. It is 100, yeah. Okay. Ne? Let's sort it. Thank you very Thank much. you, sir. Le ndawo ke ndidla ngokwenela kancinci kodwa ke nama ndinabatyhola kuba xa ubuya nayo ezilalini akho mntu ozakwazi uvasa imoto isuke ezilalini. Isuke ezilalini ibifuna uvaswa kabini kuqala ukuze kucaca uba ivasekile. Indlela ekugcwele ngayo andinazi uba ndizawulinda okanye ndithini. Ndiyifake ndingayifaki. Ndizawuhamba apha ndithi xa ndihamba apha ndiye kwenye indawo. Xa ndiya kule ndawo ndizawufika kunjani kuyo? Engathi ke ndiyifaka. Xa ingathi ngoku ndisemva kwemoto yesingaphi na? Yesithathu. Xa uzishiya imoto ecar wash zonke izinto zakhe ingathi ungafuni zilahleke ngozithatha uzidicele ngokwakho. Sagqiba sisitixo sihlale kuwe ngoba ye uyawukhala ngebhadi. Umbuzo omileyo babazakwazi na uyivasa kakuhle. Hayi le kuzofuneka siyibone xa begqina. Ngoku singabe sibini sesawungena. Umbuzo usamile mani ba siza kweneliseka na uba bazayivasa bayivasisise okanye bazawuthini. Sizawubonakala. Where's the other 20 rand, maybe? You said Yeah, it was very dirty, maybe. umbuzo banje ibinqongo injena nje ndenelisekile ngehlobo ayivase ngalo. Ukuvaseni ndenelisekile ndinayo ingxaki yengokuba funeka ndiphinde ndibuyisele imoto kule ndawo ebisenza kuyo le nto yelitanga uba lisavuza nangoku ndiyaba kwenzeka. Ngoku ucaba ke ngoku hayi mandiphinde ndibhukishele le veki ukwenzela uba ndiyise kule veki baphinde bayenze loo nto bayenzayo. Kodwa kuyacaba bawuchanela umhlolo ngoba bathe bayiphathe yangathi yongezeleka bekuvuzeni. Qha ke ngoku into endiyazi yenza uba kutheni ingemi xa beyichanile uba iyeke uvuza qha. Nangoku umbuzo endisenawo kusafuna ndenze loo damtiri ke ngoku ushiya imoto bandithathe baphinde bondibeka baphinde bathini siphinde sibumba kuthini. Izawulunga andiyazi. Njengoba usazi kuzafuneka ndiyazi uba ndileqela uzikhaba ingubo u-6:30 abethe ndipha kuba ndifuna uthi uba xa ibe imoto oqala uphathwa ibe imoto oqala ukhululeka. Ndicinga njalo uba kuyenzeka kuza kwenzeka andazi kodwa sizobona. And another thing, just take your service book out of your cubby first, please. 267. Same problem though we had last time. It's a return job. Diesel leak. Yeah. You must sort it out. I don't think then We you don't need that service book, yes. Yeah. Thank you, sir. Thank you. We open 7:10. You just pull in, leave your window open, leave your key in the ignition, and take your valuables with you. Okay. And you can go to the ladies. Ndivuke ndisithi noba mhlambi andilenzanga ixesha. Andi kuvulwa ngo7:30 apha ndawuva ngapha. Yeah. If the vehicle's not done today, will there be an issue? Do you need to have your vehicle back today? Yes, please. Preferably. Dates and then just so that they have an idea. There we go. Thank you, We'll ma'am. take it. Ndowulinda ke ngokumlembelembe wento ndisalindele uvuba bazawuthi izawuhlala na okanye izawuthini bazawuyenza ngoku ngokubona kwam ingathi le moto ayizugqitywa namhlanje ba ngoku
kubhekwa pha izanganeno njengobusiva nje basithethana nje ndiyacinga uba ingathi le moto kuzawufuneka ishiyeke apha ihlale insuku iphinde nizoyithatha emveni kwensuku ngobona kwami. Benza abanye benza nalo ukulungisa imoto zabo abantu. And nezinto ziyathanda uvuza. Zizophuma. Inkosi ke. Kwenzekile kuba emveni basithethile sabonisana ba hayi mayisheke imoto bayenze lonto bayenzayo babomba kwenzeka ntona inani